Ah, jilbab ni musim ujan cak ini. Kering dah ni. Besok nak pengajian. Eh, biji embem ini. Besewet-sewet, kaki nyeker. Oi, At, kau ni, At. Kato wong tuo dulu, kalu belum kering, jangan jalan-jalan ke mano-mano. Kagek telangkah tai ayam kau. Uji kamu aku ni sunat. Aku mau balik masjid, Bang. Sendal aku cekot wong, Bang. Ngapo dak kau cekot jugo sendal wong? Dak boleh, Bang, marah ustaz. Eh, sudah, kalu kau tahu keno marah ustaz, ngapo nak lesu-lesu ni? Tangan ni. Oh, itu tuh sendal kesayangan aku, Bang. Ada gambar kucing tuh, lucu nian. Eh, sudahlah, At, kalu cak itu, At. Kau beli baru bae lagi di FPW_Petshop. Lah, memang sana jual sendal jugo, Bang? Idak, jual kucing. Oh, idak. Yang hilang tuh sendal gambar kucing, bukan kucing.